Mbotekeni mphangisa mzanzolo awuyikaka luna mavimpi umono mpeko wako ungena mavimpi muna luzolo lwa mfumu nzambi. Diambu ngizidi diambu ditadi divo ya kentwa sompwa ye kento inavo ya kino ntete mpumpa kibaso mpeleko. Onkentwa sompwa ngakalendi kala yo mkundi wa mpumpa kwe onkentwa sompwa ngakalendi vanwa malongi kwa mpumpa kwe yovo empumpa za ontono impumbu lukutwe ovo impumpa za ontono ke zivana nga malongi mambo tekwe imao mamatu vovelo wabo ke mpumpa ontono ko ukalanga kimpumbulu ke kento ya ontono mpeko ya sompwa ikalanga ya vuvama. Ulenda kalavo unkentwa sompwa wena kanti ekimpumbulu mpe kwa yambulako kadi onkentwa ontono ntete ka sompwa pumpa ntete ke kalanga idinavo kuna kwa mono madi ya manga sengenena onkentwa sompwa lendi kala kwa nimpe ye nkundi wa mpumpa kadi vena ye kundi yankaka kasompeleko kaze kwa ni mama sompwa ko kanti bevana ngampo malongi mana mambo te kwa kundi ya vomo eno vo nkundi otekamene unza isiki kiluvo kadi onge yeto nkundi ke wauko bivoveselango yakala onge nkundi ke wauko bediatilanga ngentangwa za ontono kaka kumbazi embazi osisa kaka njwako ke wowo kumekadilanga vene kundi ya mpumpa ina yoki muntu yozai unawambote vena mpeye kento ya yingi ya sompwa nkumbu kwa nikaka vo wasompwa kanche zingu kya ni kya mpumpa kya kimpumpa kasisa kyoko wanata kyo munankati kwa njwani ya longo kaze una uvoveselo anga yakala kumuna luzitu unampekaka yakundi ani yawana matoko kanti nkentwa sompwa osompwa ke divovele kovo muntu vo sompelo obakidi wawe kimuntu kikilu kina kya sikila ekimuntu yozayi wa kimuntu konto muntu gutukake gutukanga wao veno wantu kikilu tukaka utukila kwani yani kikilu kimuntu kyani unakiao kanti vene wantu ankaka tukaka utukila mpe yani kimuntu kebakanga kyokakako kanti wasompwa kena munavova vonkento sompwa kafete kalakaka yakundi ya sompwa vene mbe kundi ya sompwa ivana sana ngumalongi manaka masikila kutuko vene kento ina ya sompwa vana keta longe onkundi yani eyaya bitu vanga dyoko baka kwa enkundi yako oyakala dia kutuko nanzo ke kukailanga ko omuntu kwa kuta kuzolova vange kuta nani kumwaoza yao ongeyo dia kwako okungu nonwako nani ozaya vongeyo diodiji yinkento yawe asompana betavana sano malongi mampileo kanti omonavo ompumpa kutu yokuvana malongi mambo tekingana kitewanga vo onleke osikange ngoma ombuta mpe okinini disongelevo ompumpa mpe olendi vano malongi mana masikila kuna kwa muntu asompwa mambo mpe masikidi ovene mpa malongi mana mena munanzila onjo wasompwa mpe uvutukidi munanzila kadi kufuta kakele koto uvutukidi mpe munanzila idinavo ekimpumpa ke kimbevo kwaniko ekimpumpa ke divovele ko muntu vompumpa kena ye uzayi wa kimuntu ko kena ye ndiati luzamboteko vene impumpa zine ndiati lwamboteka dionge yo mono tete twasompwa twampumpa ntete twakala
twampumpa ntete twakala idinavo owana ndumba kabasomphele ntete ko ketulenza kuba mwena kongava ya ukutu basundidi munakimpumbulu ya ukikilo ngindu izambo tenkhatu kebena kutukaka yenluta sikilako vuna wako vuna onkentwa wana nakaka yomuntu ovo yonkundi nunambote vowana nini yonkundi yako wa mpumpa wambote ukufana omalongi mambote tomakunsimbi nina vowana nene mpe yonkundi nunawasompwa kalo kufana ngalongi mpedi ambote tomasimbi nina kaka konso muntu unayempilani kekadilake kimpumpa ko kikunsongela vo ondio kikilu katika akimpumbulu ondio kikili engangu kutunga isasikila nkatu kewa una kwedina vo kebavo vele kwa nikovo vo sompele ekundi yakuya onso nina akala yawo mana kuba bembo la kutu fete sola munakundi ya onso no wadietenge yawo fete sola onkundi kikilu ngendo na mwenenge vo ondo akikilu kakumfana ngo malongi mana mambote kebavo vele kovo vokumini mpumpa we mpangiza ko kebasomphele kwaleke yako kebasomphele ko wana ngudi yankhazi wana ngudi yanleko ngudi yambuta kabasomphele kulendi mmoke na yako kulendi kala yako diamdanki ya mpumpa ezingu kya kimpumpo ngeyo somphele kala kudiati la kyo diakako fulu mpumpa ke kuenda ungeye kukwenda ko diakako ngase kuzidishkoteka muna mputo dishkoteka boîte de nuit muna kifalance okwa kuna ngeyo kuvyangula ko diakako vovavo yakala diako kanatako onge motsi yakundi kulensa ko kwenda diako ko fulu yankaka kulensa modiati la diakako yuwauna di songele vonge osomphele kala kantike di voveleko vo somphele kala akundi akwa yonse no mana kuba bembo la kubatadi kutodi akako kuba vyangila di akakutuko diamdanki nge osomphele kala ke waunako yoyo